place dans le cœur d'une personne qui est und distante. sollte in einer Stelle in der Herz an jemand, der hier anwesend ist. Au commencement était ta parole, Und am Anfang war dein Wort et la parole était avec Dieu, und das Wort war mit Gott et ta parole était Dieu. und das Wort ist Gott. Tu es la parole qui s'est faite chair. Und du bist das Wort, das Fleisch gemacht. Que cette parole change quelque chose dans la vie Und d'une das personne. Wort sollte irgendwas an unserem Que Leben cette parole ändern. transforme une personne cet après-midi. Und dein Wort sollte jemanden transformieren. Que cette parole apporte encore la foi dans la vie d'une personne qui l'a perdue. Deine Botschaft sollte nochmal Freude und Glauben bei jemandem bringen. Que cette parole restaure encore la confiance dans la vie d'une personne qui l'a perdue. Und deine Botschaft sollte nochmal den Glauben von jemandem restaurieren. Au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Im mächtigen Jésus-Christ. Namen des Christus. Et nous avons ainsi prié. Wir haben gebetet. Et nous acclamons le Seigneur. Wir applaudieren Encore den une fois, Herrn. nous acclamons celui qui nous d'être acclamé. Dans le nom de Jésus, gloire à Dieu. Wir applaudieren den Nous Herrn. pouvons prendre place. Wir können uns hinsetzen. Nous sommes dans la joie d'être encore là cet Wir après-midi. sind nochmal froh, diesen Nachmittag hier zu sein. Dieu nous a fait grâce Gott hat uns an die Gnade d'être gegeben, geschenkt. comptés parmi les vivants. Und wir sind nicht, D'être comptés parmi les wir sind vivants. am Leben. Nous ne méritons rien, Wir haben nicht verdient. mais c'est une grâce de la part de Dieu. Aber das ist eine Gnade, eine Gottesgnade. Et c'est pourquoi moi personnellement je suis dans la joie. Und deswegen ich persönlich bin ich am Et je froh. sais que toi aussi qui es venu ici, tu es dans la joie. Ich weiß, dass du hier, alle, die hier anwesend sind, hier auch Si froh. tu n'étais pas reconnaissant, Wenn du nicht dann dankbar tu wärst, n'allais pas être dans ces wirst du lieux. nicht hier sein. Mais le fait tout simplement d'être ici, Und weil du hier anwesend bist, cela prouve que das ist ein Beweis. tu es reconnaissant du Du bist bienfait dann de Dieu. dankbar, was Gott in deinem Et Leben macht. c'est pourquoi nous sommes tous là, Deswegen sind wir alle da, pour lui rendre grâce. ihm die Gnade, Que son nom ihm soit seinen glorifié. Namen zu reinigen. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester Jesus nous voulons Christus, passer à la parole de Dieu. wir wollen das Wort Gottes hören. Et le dimanche passé, nous avons prêché. Letzten Sonntag haben wir dann gepredigt. On a parlé sur le Saint-Esprit. Wir haben dann über den Heiligen Geist gesprochen. Et on a développé beaucoup de choses par rapport à ce thème. Wir haben dann geforscht, bezüglich dieses Thema haben die dann viel Et nous avons dit avec geforscht. le Saint-Esprit, Wir haben gesagt, mit dem Heiligen Geist, mit nous dem avons une Heiligen Geist, nouvelle dimension. wir haben eine neue Dimension. Et on a expliqué beaucoup de choses Wir haben dann viel Sachen erklärt par rapport au changement bezüglich qui der s'est Änderung, fait lorsqu'une personne est dirigée par wenn le jemand Saint-Esprit. durch den Heiligen Geist dann geführt, Et geleitet aujourd'hui, ist. Heute, nous voulons parler de notre thème. wir wollen dann über ein anderes Et Thema le sprechen. thème de cet après-midi Das heutige Thema s'intitule heißt, Tu es un projet de Dieu du bist ein Projekt von Gott et né pour la grandeur. und du bist dann geboren, um groß zu werden. Tu es Du bist un projet de Dieu. ein Projekt von Gott. Et tu es né pour la grandeur. Und du bist dann geboren, um groß zu werden. Est-ce que tu peux dire à ton frère ou bien à ta soeur que tu es un projet? Kannst du deinem Bruder oder deiner Dis à la Schwester, personne du qui bist est à ein toi, tu Projekt es un von Gott. projet de Du Dieu. bist ein Projekt von Gott Et tu es né pour la grandeur. und du bist dann geboren, um groß zu sein, Tu es né erfolgreich pour zu la sein. grandeur. Du bist dann geboren, erfolgreich zu sein. Oui, tu es né pour de grandes choses. Du bist dann geboren, um erfolgreich zu sein. Tu es un projet de Dieu. Du bist ein Projekt von Gott. Alléluia. Amen. C'est ce que nous voulons parler cette Das ist, semaine. was wir dann diesen Nachmittag sprechen wollen. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester nous Jesus voulons Christus. parler par rapport à ce qui se passe actuellement dans ce monde. Und wir wollen dann sprechen bezüglich was in unseren Wäldern Nous passiert. sommes arrivés à un moment Wir sind in einem Moment, la plupart des chrétiens, die meisten Christen, ils ont perdu la foi. die haben keinen Glauben mehr. Ils ne font Die haben plus den Glauben confiance verloren. en Dieu. Die vertrauen nicht mehr Gott. Ils ne font plus confiance à la parole de Dieu. Die vertrauen nicht mehr in das Wort Ils ne Gottes. font plus confiance en eux-mêmes. Die vertrauen sich an sich selber nicht mehr. Mais pourquoi? Aber warum? C'est par rapport
rapport aux réalités de ce Es monde, ist bezüglich dann der Realität dieser Welt, par rapport aux circonstances de ce monde. bezüglich die Umstände dieser Welt. Et les hommes ont oublié que Die Menschen haben vergessen, ils sont un projet de Dieu. dass sie ein Projekt von Gott C'est-à-dire, sind. nous venons de quelque part. Das heißt, wir kommen von irgendwo, Nous ne venons pas de rien, mais nous venons d'un Dieu. wir kommen dann von einem Gott. Alléluia. C'est-à-dire, Amen. Dieu Das bedeutet nous Gott. a créés. Gott hat uns Comme il geschaffen, est écrit dans le livre de Genèse, wie es in 1. Mose geschrieben le ist, verset 26 au verset Kapitel 28. 1, Vers. Et nous connaissons que c'est Dieu qui nous a créés Gott hat uns geschaffen à son image, als sein Ebenbild à sa ressemblance. und als sein Ebenbild. C'est-à-dire, Das bedeutet, toi et moi, du und ich, nous sommes un projet de Dieu. wir sind ein Projekt von Gott. Nous venons de Dieu. Wir kommen von Gott. Et le Dieu qui nous a créés Der Gott, der uns geschaffen hat, est un grand Dieu. er ist ein mächtiger Gott. Un grand Dieu Ein mächtiger ne Gott, peut jamais faire un petit projet. der kann niemals ein kleines Projekt machen. Un Dieu tout-puissant Ein allmächtiger ne Gott, peut jamais créer n'importe qui. der kann nicht irgendwelche dann schaffen. Bien-aimés dans le Also, Seigneur, lorsque nous circulons dans des villes, wenn wir irgendwo in die Stadt gehen, nous voyons des maisons. wir sehen dann Il y a Häuser. de différentes maisons. Es gibt dann unterschiedliche Gebäude oder Avant Häuser. que ces maisons soient construites, Bevor diese Häuser gebaut wurden, il y avait d'abord un projet de la construction. es gab dann ein Projekt, ein Bauprojekt. Et quand nous voyons une petite maison, Wenn man eine kleine Häuschen sieht, c'est-à-dire quoi? La personne qui a fait ce projet, das bedeutet, derjenige, der diese Projekt gemacht hat, cette personne l'a fait par rapport à ses moyens. der hat dann gemacht dann bezüglich seine Finanzen. Un milliardaire Jemand, der ne peut Milliardär ist, jamais construire une maison de 2 chambres. der kann niemals ein Haus von 2 Zimmern bauen. Il va construire des villas Der wird dann so Villa bauen, parce qu'il a beaucoup d'argent. weil er viel Geld hat. C'est par rapport à ses capacités. Das ist dann bezüglich was seine Finanzen. Notre Dieu, Unser Gott, il est un Dieu tout-puissant. der ist ein allmächtiger Gott. Der ist dann der Il Schöpfer. nous a créés Der hat uns dann par geschaffen. rapport à sa capacité. Er hat uns geschaffen bezüglich seiner Kapazitäten, seine Un Dieu Größe. grand. Der ist ein großer Il Gott. a créé des personnes à son image et à sa ressemblance. Der hat uns dann geschaffen als ein Ebenbild. C'est-à-dire, Das bedeutet, nous ne pouvons pas être n'importe qui. das heißt, wir können nicht irgendwelche Leute sein, Parce que weil nous sommes un projet de Dieu. wir ein Projekt von Gott ist. Le projet, Das Projekt, c'est par rapport à la capacité de la personne. das hängt dann von den Finanzen von jemandem Par ab. rapport à ce que ce Dieu-là est. Bezüglich was der Gott ist, Comme il est grand, weil er groß comme il ist, est le tout-puissant, weil er der c'est allmächtige pourquoi Gott. il nous a créés aussi grand. Deswegen hat er uns auch Halleluja. groß dann geschaffen. Tu Amen. es un projet de Dieu. Du bist ein Projekt von Gott. Tu es un projet de Du Dieu. bist ein Projekt von Gott. Et tu es né. Du bist geboren, erfolgreich zu Mais sein. il y a les circonstances Es gibt dann qui Umstände, se placent devant nous. die vor uns dann vorkommen, Bien que unser nous Leben soyons vorkommen. des projets de Dieu, Das ist die Wahrheit, dass wir ein Projekt von Gott sind. il y a des circonstances Es gibt auch Umstände qui sont comme des obstacles dans la und vie des diese gens. Umstände sind dann wie Barrikaden oder Blockaden in unserem Leben. Aujourd'hui, par l'amour de Dieu, Und heute mit der Liebe Gottes, je suis venu ich bin dann gekommen, nous rappeler uns dann zu erinnern, que notre Dieu, unser Gott, il est un Dieu der ist ein Gott, qui nous a créés, der hat uns geschaffen, qui a fait de nous der hat uns dann gemacht, ce que nous sommes. wie wir Et nous sind. sommes ses projets. Und wir sind seine Projekte Et il a des bons projets pour nous. und er hat dann gute Projekte Je für voulais uns. dire à une personne cet Ich möchte après-midi, jemand sagen, diese ce Nachmittag, que tu es maintenant, was du hier ce que tu jetzt traverses bist, maintenant, was du dann erlebst ce gerade, n'est pas la fin. das ist nicht das Ende. Ton histoire, Deine Geschichte, mon histoire, meine Geschichte n'est pas encore arrivée à la ist fin. noch nicht am Ende gekommen. Ce que tu traverses aujourd'hui, Alles, was du erlebst heute, maintenant, jetzt, ce n'est pas la fin. das ist nicht das Ende. Le projet de Dieu Das Projekt von Gott dans ta vie, in dein Leben, dans ma vie, in mein Leben, n'est pas encore arrivé à la fin. ist noch nicht dann zu Ende.
Tu te réjouis de quelque chose que Dieu a fait dans ta vie. Und du bist dann froh, bezüglich was Gott in deinem Leben gemacht hat. Ich möchte dir sagen, Ce n'est que le début. das ist nur der Anfang. Dieu Gott a un projet hat ein Projekt, merveilleux wunderbares pour toi Projekt et pour moi. für dich und Parce für que mich. nous sommes ces projets. Weil wir sind seine Projekte. Aussi longtemps que nous sommes encore sur terre, Solange wir am Leben sind, auf der nous Erde sind, devons savoir que wir sollten dann wissen, Dieu peut changer toutes choses. Gott ist in der Lage, alles zu ändern. Parce que le projet peut être modifié Und das Projekt kann dann verändert sein. par celui qui détient la base de ce projet. Das, nur wenn Gott, weil Gott dieses Projekt, Si dieses cet Fundament appartement von diesem m'appartient, Projekt, si cet appartement m'appartient, wenn dieses Apartment gehört mir, je peux dire aujourd'hui, ich kann nicht sagen, je vais sagen, modifier. ich werde dann so ändern. Donc il n'y aura plus de rez-de-chaussée. Es gibt nicht mehr Mais je keine, vais commencer peut-être par mettre des choses tout autour. und ich werde einfach einen Zaun bauen oder irgendwas Je ne bauen. veux plus avoir 3 étages, Ich möchte nicht mehr mais dann je drei vais tout simplement avoir 2 étages. aber möchte ich nur zwei. Cela dépend de moi Und das hängt dann parce von que mir ab, l'appartement m'appartient. weil diese Apartment, dieser Ausland gehört mir. Aussi longtemps que tu vis encore, Solange du lebst, la Bible dit die ceci, Bibel sagt, pour tous ceux qui vivent, für alle, die am Leben il y a sind, de l'espoir. es gibt eine Hoffnung. Alléluia. Amen. Aussi longtemps que tu vis, Solange du am Leben bist, tu es un projet de Dieu. du bist ein Projekt von Et Gott. lui qui détient les projets Und der diese Projekt hat, est un grand Dieu. der ist ein großer Gott. Il a la capacité Der hat dann die de Fähigkeit, changer quelque chose. irgendwas dann zu ändern. C'est-à-dire cette situation que nous traversons, Alle Situationen, die wir que tu erleben, traverses, dass du ça erlebst, peut changer das kann sich d'un ändern. moment à l'autre. Auf einmal, Parce que celui qui est le créateur weil der Schöpfer, est un grand Dieu. der ist ein großer Gott. Alléluia. Amen. Nous allons prendre nos Bibles rapidement. Wir wollen unsere Bibel lesen. On va lire la parole de Dieu. Wir wollen das Wort Gottes lesen. Dans le livre de Jérémie chapitre 29, le verset Jeremia 11. Kapitel 29, Vers 12. Jeremia Kapitel. Jérémie chapitre 29, le verset 11, je lis la parole de Dieu. Ich lese das Wort Gottes. Il est écrit ceci. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, les projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Dieu est en train de parler. Gott spricht hier. Il a dit qu'il connaît Der kennt les projets die Projekte, que j'ai formés der selber gebaut hat. Auf euch, sur toi. auf Sur dich, moi. auf mich. Dieu Gott, a formé un projet. der hat eine geplanten Nous sommes Projekt. ces projets. Wir sind seine Projekte. Ah bah, sur nous, Auf uns, il a encore les projets qu'il a formés. der hat nur ein Projekt nur da drauf. Mais il a précisé quelque chose. Der hat dann betont, Il a dit ceci. der hat dann gesagt, Ces projets qu'il a formés sur toi et sur moi, und diese Projekt, der auf dich und auf mich gebaut ce hat, sont des projets de paix das ist nur Projekte et von non de Frieden malheur. und keine Unglück. C'est-à-dire notre Dieu, Unser Gott, qui est un Dieu de paix. der ist ein Gott der Frieden. Jehovah Shalom. Der heißt ein Jehovah Shalom, ein Un Gott Dieu tout-puissant. der Heiligkeit, ein Gott allmächtig, der kann Avoir niemals, un projet de malheur pour ses enfants. kann niemals ein Projekt, ein unglückliches Projekt oder ein falsches C'est-à-dire, Projekt nous auf devons uns comprendre haben. que Wir sollten dann verstehen, d'où nous venons. wo wir herkommen. Notre Dieu, Unser Gott, c'est lui qui nous a créés. der hat uns dann geschaffen, Il veut nous rappeler cet amour. der wollte uns dann diesen Nachmittag Et sur erinnern, toi et sur moi, auf dich und auf mich. il a formé un projet. Der hat ein Projekt dann Il y a gebaut, des projets geplant. de paix Es gibt ein Projekt von et non de Frieden, malheur. aber nicht dann von Unglück. C'est-à-dire, le malheur, si ça arrive, Wenn der Unglück ça ne kommt, vient pas de lui. das kommt nicht dann von Gott. Il ne veut pas que nous soyons dans le malheur. Der will nicht, dass wir dann unglücklich Parce sind. que dès le commencement, Weil am Anfang hat il er avait gesagt, déjà formé un projet. der hatte schon ein Projekt dann Il a gebaut, dit au début geplant. ceci. Der hat dann gesagt, Créons l'homme wir sollten den Menschen schaffen an unsere Lebens, selon an notre unsere Ebenbild. ressemblance. C'est-à-dire, nous sommes les produits. Das heißt, wir sind Des Produkten von Gott. Alléluia. Amen. Et ces projets de paix et de bonheur, Diese Projekte von ça, Glück ça und englobe Frieden, beaucoup de choses. das in drin Ça sind englobe viel, la bonne steckt dann santé, viel, die ça Gesundheit, englobe la joie, die ça Freude, englobe la stabilité, die
Stabilität. Ça englobe, ça dit, le mariage et tout. Das heißt, die Ehe und alles, was dann uns dann glücklich macht. Lorsqu'il y a la maladie dans la famille, Wenn die Krankheit irgendwo in einer les gens n'ont plus la Familie, paix. die Leute haben dann keine Lorsqu'il y a Paix. la souffrance dans la famille, Wenn die Leute leiden in les der gens n'ont plus la Familie, paix. die Leute vergessen Lorsqu'il y a den des Frieden. problèmes dans nos familles, Wenn Probleme gibt in der Familie, les gens n'ont plus la paix. die Leute in dieser C'est Familie haben kein pourquoi Dieu Problem. a dit, Deswegen Gott hat les gesagt, projets que j'ai formés sur vous, die Projekt c'est un aufgrund auf projet euch, de paix. das ist ein Projekt von Et ce Frieden. projet-là, Und dieses c'est pour Projekt, nous donner un avenir, das ist an uns meilleur, eine glückliche et Zukunft zu de geben. l'espérance. Und wir sollten dann immer offen. Que tu ne sois pas dans la déception, Und du sollst nicht dann so enttäuscht que sein. tu vives dans l'espoir. Du sollst dann in der Hoffnung dann leben. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Quel que soit ce que nous pouvons traverser, egal was wir dann erleben, quel que soit le malheur qui se présente devant nous, egal welche Unglück ce que wir nous haben, devons comprendre est que alles was wir dann wissen ce sollten, n'est qu'une école où nous passons pour aller à das la ist grandeur. nur eine Schule, die wir so Alléluia. Lorsqu'on erleben parle de la müssen, um grandeur, erfolgreich zu sein. les combats ne sont pas écartés. Und wenn jemand erfolgreich will, der hat dann Kämpfe. Les problèmes ne sont pas écartés. Das heißt dann, die Probleme hat er La dann maladie manchmal. n'est pas écartée. Die Krankheit ist nicht, Ça peut arriver, das kann dann kommen. mais tu marcheras sur cela. Und du willst dann Parce darauf que dann ce sont que des laufen. voies pour t'amener à la grandeur. Das ist nur ein Instrument, damit du erfolgreich C'est bist. une école. Das ist nur eine La Schule, grandeur, die erfolgreich ce zu n'est sein. pas facile. Das ist nicht Il leicht. faut parler de la grandeur. Wenn man von Erfolgreich, Quelqu'un qui vit dans la grandeur, Erfolg spricht, c'est une personne das ist jemand, der qui vit selon la volonté de Dieu. lebt dann wie den Willen Gottes. C'est une personne Das ist qui jemand, fait des choses pour satisfaire, pour aider les autres. und das ist jemand, der da irgendwas macht, dann, um die anderen zu helfen. C'est une personne Das ist jemand, qui se bat pour sa destinée. und jemand, der kämpft dann für seine Bestimmung. La grandeur Erfolg, est soumise. das ist irgendwas, Quand on parle de la grandeur, wenn man von Erfolg on voit spricht, l'obéissance. man sieht dann jemand, der Quand on gehorsam parle de la ist. grandeur, Wenn man von on Erfolg voit spricht, la soumission. man sieht jemand, der einfach ist. Tu es un projet de Dieu. Du bist ein Projekt von Gott. Bien aimé dans le Luc chapitre 1, Bruder, verset 13 Jesus Christus. au verset 15. Luc chapitre 1, Kapitel 1, les versets 13 au verset 15. Vers 13 bis 15. J'ai lu au nom de Jésus. Mais l'ange lui dit, ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Le verset 15, c'est ce qui m'intéresse ici. Car il sera grand devant le Seigneur. Car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, ni liqueur, et ni vente, et il sera rempli de l'Esprit Saint. Und wird dann von der Heiligen Geist erfüllt sein in dem Dieu Mutterleib. est en train de parler de la naissance de Jean-Baptiste. Il a précisé quelque chose. Und der hat dann betont, Il sera grand. der wird dann Erfolg groß sein. Bien aimé, tout celui qui vient de Dieu, Alle, die dann von Gott tout kommen, celui qui est enfant de Dieu, alle, die Gottes Kinder sind, a la grandeur dans sa vie. der ist erfolgreich. Parce que nous sommes un projet de Dieu. Weil wir ein Projekt von Gott sind. Dieu nous a créés Gott hat uns geschaffen, pour vivre la grandeur die Erfolg zu et sein. pour manifester la grandeur de Dieu partout où nous passons. Und überall, wo wir hingehen, wir sollten Erfolg sein. Uns dann dazu, dass wir dann nicht erleben, was wir dann erleben sollten. Nous qui sommes les projets de Dieu, Wir sind die Projekte von Gott. nous qui avons été créés à l'image et à la ressemblance de Wir sind Dieu. das Ebenbild von Gott. Mais nous ne vivons pas la grandeur. Aber wir sind nicht, warum Nous ne sind wir vivons nicht pas la grandeur. erfolgreich?
Mais pourquoi? Aber warum? Parce que nous avons oublié l'origine. Weil wir dann unsere Herkunft dann vergessen Nous haben. ne venons pas de nos parents. Wir kommen nicht dann von unserem Mais leiblichen nous venons de Vater, Dieu. aber wir kommen von Gott. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, tu dois comprendre que Du sollst dann verstehen, je suis un fruit de Dieu. du bist ein Frucht Mes von parents Gott. Meine était Eltern, tout simplement die waren nur un canal ein Instrument. de me donner au monde. Und damit ich hier Un auf diese canal Welt de komme, naissance. ein Instrument, damit En ich hier auf diese vérité, Welt. In les der parents Wahrheit n'ont rien fait en moi. und in der Wahrheit, die C'est Eltern Dieu. haben gar nichts in mir gemacht. C'est Dieu qui a tout fait Gott hat alles pour gemacht, que je sois ce que je suis. damit ich dann bin, C'est-à-dire, was ich bin. l'origine, Unsere Herkunft, ton origine, deine mon Herkunft, origine, meine Herkunft c'est Dieu. kommt von Gott. Die Lorsque kommt von quelqu'un Gott. a sa parole, Wenn jemand hat das il Wort, reconnaît d'où il vient. wenn versteht, wo Il er va herkommt, fonctionner dans la grandeur. der wird dann nur erfolgreich Parce sein. qu'il sait que je suis un produit de Dieu. Weil weiß, dass ein Je suis Projekt, un ein projet Produkt de von Gott, Dieu. ein Projekt von Gott ist. Jérémie chapitre 1, le verset 5. Jeremia Kapitel 1, Vers 5. Jeremías 1:5. Jérémie chapitre 1, le verset 5, il y a Anastasia. Jeremías 1:5. Je lis la parole de Dieu. Yo leo la palabra de Dios. Dieu dit à Jérémie une chose très importante ici. Gott sprach zu, Suivez d'où nous sommes venus. wir sollten dann, Toi et moi, du und ich, nous ne venons pas de nos parents. wir kommen nicht von Nos unseren parents sont tout leiblichen Eltern. simplement un canal de Sie sind naissance. nur ein Instrument, Mais damit wir nous hier kommen venons auf die de Welt. Dieu. Wir alle, wir kommen von Gott. Dieu a dit ceci. Gott hat gesagt, Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, bevor ich in der Mutterleib, in deine Mutter dich dann geschaffen habe, je te connaissais. ich kannte dich, Avant que tu fusses sorti de son sein, bevor du auf diese Welt kamst. je t'avais consacré. Ich habe dich dann schon Je t'avais auserwählt. établi prophète des nations. Ich habe dir auserwählt als Prophet der Nation, des Länders. Dieu a parlé à Jérémie. Gott hat dann zu Jeremia Il l'a gesprochen. rappelé seulement. Der hat dann nur ihn erinnert, Toi, du tu es mon projet. bist mein Projekt. C'est moi qui t'ai formé. Ich habe dich dann Tu gebaut, viens de geschaffen. moi. Du kommst dann von mir. Sa mère était tout simplement Das heißt dann, die un Mutter, canal de naissance. da hat sie dann nur wie ein Et Instrument, lorsque damit nous er hier allons auf die Erde encore kommt. dans Psaume chapitre 139, Wenn wir in Psalm Kapitel 139 Le verset dann gehen, 13. Vers 13, Psaume 139, le verset 13. Psalm 139, also 39, Vers Le verset 13 13. 9:13. jusqu'au verset 14, je lis au nom de Jésus. La Bible dit ceci. La Biblia dice, C'est toi qui as formé mes reins. tú eres el pecador. Là, c'est David qui est en train de parler. David hat dann gesprochen, er hat dann gesagt, du hast dann meine Nieren Il a gebaut, dit, c'est toi qui as formé mes reins. du hast meine Nieren gemacht, Qui m'a tissé geschaffen dans les seins de ma mère. und du hast mich dann im Brust von meiner Mutter geschaffen. Alléluia. Amen. Et par là, nous comprenons encore que Mit dieser notre Wörter, origine, unsere Herkunft, c'est Dieu. Es Dios. wir kommen von Gott. Nous venons de Dieu. Wir kommen von Gott. Nous sommes un projet de Dieu. Wir sind Projekten von Gott. Mais on n'arrive pas à manifester la grandeur de Dieu. Warum sind wir nicht in der Lage, Pourquoi? erfolgreich zu sein? Warum? Pourquoi nous n'arrivons pas? Warum C'est parce schaffen que wir das? les chrétiens, Weil die nous Christen, avons oublié wir haben vergessen, l'origine. unsere Nous Herkunft. venons de Dieu. Wir kommen von Gott. Dieu a dit, créons l'homme à notre image. Gott hat gesagt, wir sollten den Menschen als sein Bild. T'as formé, m'a formé avant même d'entrer dans le sein de notre maman. Und der hat dich dann geschaffen und mich geschaffen, dann bevor wir in der Mutterleib unserer Une Mutter femme qui sind. est enceinte Eine Frau, die ne schwanger connaît ist, pas ce qui se passe dans son ventre. sie weiß nicht, was in ihrem Bauch La passiert. femme ne fait que manger. Die Frau, die schwangere Frau isst immer. Les différents membres du corps s'ajoutent dans la vie de l'enfant. La maman ne connaît pas. Und wie das Kind dann wächst, die Frau, die Mutter weiß selber nicht. Lorsqu'on dit à une femme, mais explique-moi comment les parties du corps s'ajoutaient dans la vie de cette enfant, la femme ne peut pas Wenn man expliquer. zu einer Frau, eine schwangere Frau fragt,
Weißt du, wie das Baby Hände oder Beine bekommt? Sie kann das nicht erklären. Mais pourquoi elle ne peut pas faire ça? Warum kann sie das nicht Parce qu'elle erklären? ne comprend pas cela, parce que l'enfant vient de Dieu. Warum? Weil das Kind kommt dann von Gott. Et nous sommes nés, nous avons accepté Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Und wir sind dann geboren und wir haben den Herr Jesus Christus als Retter und Erlöser akzeptiert. Et nous avons reçu une identité chrétienne. Und wir haben eine Identität, eine christliche Identität bekommen. La Bible dit Die ceci. Bibel sagt, À tous ceux qui l'ont reçu, alle, die ihn empfangen à haben, ceux qui croient en son nom, alle, die an seinen Namen elle a glauben, donné le pouvoir das Wort Gottes de hat, devenir diese Leute dann die Macht gegeben, enfants de Dieu. Gottes Kindern zu werden. Voilà notre Und das identité que nous avons. Das ist dann diese Identität, Et was wir c'est haben. cette identité Das ist diese qui Identität. peut faire de toi et de moi d'entrer dans la grandeur de Und Dieu. diese Identität macht du und ich, wir alle, dass wir dann erfolgreich Tu werden. es un projet de Du Dieu. bist ein Projekt von Gott. Tu es né pour la grandeur. Du bist dann geboren, um erfolgreich zu sein. Rien de ce qui vient de Dieu a été petit devant les hommes. Und nicht alles, was von Gott kommt, ist dann klein von der Mensch. Tout ce que Dieu fait Alles, was Gott macht, a de la grandeur, ist a du erfolgreich. succès, Ist a le erfolgreich. pouvoir, Hat a la Erfolg. puissance. Hat die Macht. Parce que le Dieu qui nous a créés Weil der Gott, der uns est geschaffen un hat, Dieu puissant. der ist ein Est un Dieu mächtiger qui est Gott. au-dessus de tout. Der ist ein Gott, der Nous über sommes un alles ist. projet de Dieu. Wir sind ein Projekt von Bien Gott. aimé, je voulais dire à une Bruder und personne Schwester cet Jesus après-midi, Christus, ich möchte es zu tu jemandem n'es sagen, pas une erreur. du bist nicht Tu n'es eine pas un Zufall. oubli. Du bist nicht eine Tu Zufall. n'es pas, bien aimé, un échec. Du bist nicht ein, du willst Quel dann que erfolgreich soit sein. ce que tu es en train de traverser, Egal was du erlebst, quel que soit ce que tu es en train de subir, alles was du gerade il ne faut erlebst, pas dire que Dieu m'a oublié. sag niemals, dass Gott Ça, c'est dir le langage dich de dann vergessen beaucoup de hat. chrétiens. Das ist dann, was viele Je Christen sagen. sens comme si Dieu m'a abandonné. Ich spüre, dass Gott dann mich dann Je vois comme missachtet. si je suis oublié. Ich sehe dann, dass Gott mich dann Peut-être verlassen c'était une erreur hat. pour moi de naître dans ce monde. Und vielleicht ist das ein Fehler hier auf dieser Erde Je zu voulais leben. dire à une personne, Komm, tu n'es pas oublié. Gott hat dich nicht dann Tu vergessen. n'es pas abandonné. Gott hat dich nicht dann Mais tu verlassen. n'es pas un échec. Du bist nicht dann, du bist Tu n'es erfolgreich. pas un oubli, mais tu es un projet de Dieu. Gott hat dich nicht dann vergessen, aber du bist ein Et Projekt en von train de Gott. travailler. Gott ist dabei am Arbeiten. Ton histoire avec Dieu Und deine Geschichte mit n'a Gott pas encore pris fin. ist noch nicht Ce am que tu es en Ende. train de vivre, Alles, was du erlebst, c'est encore rien. das ist nichts. Parce que lui, le grand Dieu, Weil der große il a Gott, dit que tu seras grand. der hat gesagt, du wirst groß Tu sein. changeras. Tu ne resteras pas ce que tu es. Du bist nicht sein Wort, was Parce du hier qu'il nous gerade bist. appelle à la grandeur. Weil der hat uns Quand geschaffen, Dieu damit wir appelle à la erfolgreich sind. grandeur, Wenn Gott la uns grandeur ne peut pas arriver directement. und dieser Erfolg kommt nicht dann schnell Ça peut schnell. arriver que cela prenne le temps. Das kann manchmal dann Zeit Mais nehmen, lorsque cela prend du temps, aber wenn es dann Zeit nimmt, ce que nous pouvons faire, alles was wir machen c'est sollten, de persévérer. wir sollten dann geduldig C'est de sein. rester confiant en Dieu. Wir sollten dann unser Glauben Parce an Gott que la haben, grandeur, weil Erfolg zu ça sein, demande le combat. Et wenn man Erfolg möchte, wir font partie des étapes qui nous poussent à atteindre la die grandeur. Kämpfe ist nur eine Etappe, damit wir erfolgreich sind. Pour toi, le combat peut être les échecs. Und für dich vielleicht ist dann der Kampf ist für Le dich dann, du combat hast nicht peut geschafft. être les maladies. Und deine Pour Kampf l'autre, le combat kann zum Beispiel peut être, c'est pas des die Krankheit. problèmes. Das kann dann die Probleme sein. Chaque personne Jede Person a ses combats. hat dann seine Kämpfe. Chaque personne Jede Person a ses souffrances. hat seine Leiden. Nous ne sommes pas les mêmes. Wir sind nicht alle gleich. Ce que nous devons savoir, Alles, was wir dann wissen sollten, Gott, nous a appelés pour la grandeur. der hat uns dann geschaffen, damit Tu wir es erfolgreich bien werden. aimé Du bist pour geboren, vivre la grandeur. um erfolgreich zu sein. Alléluia. Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Je voulais Bruder dire und Schwester une chose. Jesus Christus. Dieu n'a pas créé des choses au médiocre. Gott hat gar nichts geschaffen, grandeur. damit Erfolg zu sein, Seulement erfolgreich la zu sein. richesse. Das ist nur nicht, das ist, Lorsque nous disons, bedeutet nicht nur das Wachstum, grandeur, Reichtum. ce n'est pas seulement la richesse que nous voyons. Das ist nicht dann, Ce was n'est wir dann pas sehen. seulement des grands bâtiments, Das ist nicht dann diese des großen grosses Gebäude, voitures, die großen ce so n'est pas des Autos, grandes maisons. die großen Mais Häuser. lorsqu'on parle de la grandeur, Wenn man parce que nous sommes
von erfolgreich, Dans Erfolg spricht. un cadre évangélique, Man spricht hier bezüglich la grandeur die Erfolg selon sein. Dieu, Et según c'est Dios, quoi? Was Gott sagt dann über über den Erfolg. Lorsque nous parlons de la grandeur Wenn selon man Dieu, von Erfolg spricht, c'est accomplir sa destinée. das ist dann unsere Bestimmung, an unsere Faire Bestimmung la anzukommen. volonté de Dieu. Das heißt dann, den Will Gottes zu machen. Tu es grand Du bist groß, lorsque tu fais la volonté de Dieu. wenn du den Will Gottes Tu n'es pas machst. grand parce que tu as des voitures, parce Du que tu as bist des nicht dann biens. groß, weil du ein Mais großes tu Auto es hast, grand weil du bist parce groß, que dans ta vie, weil in dein parce Leben, que dans ma vie, mein Leben, j'ai fait la volonté de Dieu. ich mag dann den Will Gottes. La volonté de Dieu, Den Will ça Gottes prime au-dessus de tout. ist dann über alles. La grandeur, Erfolg zu c'est sein, être une bénédiction pour les autres. das ist erfolgreich zu sein, ist auch eine Segnung dann Quelqu'un für qui für vit die la anderen. grandeur, Jemand, die erfolgreich ist, das ist jemand, qui ne veut pas voir les autres souffrir, der will niemals die anderen leiden qui sehen. se donne dans la prière pour soutenir les autres. Der betet dann für die anderen. C'est une personne qui cherche le bonheur des autres. Das ist jemand, der versucht dann die Leute Personne glücklich zu qui sehen. ne se réjouit pas du malheur des autres. Der ist immer traurig, wenn jemand leidet. Quelqu'un qui vit la grandeur, Jemand, der Erfolg c'est ist, une personne das ist qui jemand, a le cœur de Dieu. das ist jemand, der den Herz C'est Gottes une hat. personne Das ist jemand, qui vit la compassion en lui. das heißt, der hat dann Mitleid. C'est une personne Das ist jemand, qui manifeste der zeigt, la gloire de Dieu. der die Ehrlichkeit Gottes zeigt. Alléluia. Bien aimé, la grandeur, Erfolg zu sein, ce n'est pas ce que tu es maintenant. das ist nicht, was du jetzt Ce gerade que tu bist, traverses, was du ça erlebst. peut changer d'un moment à Das l'autre. kann auf einmal sich dann ändern. David, David, il était un berger. der war eine Iter Les gens voyaient en lui un berger. und die Leute haben ihn als Iter En gesehen. réalité, il était un Aber in berger. der Wahrheit, Mais dans der war ein David Iter. était cachée la grandeur de Dieu. Aber in seinem Leben war der erfolgreich oder der Erfolg Dieu von Gott voyait David versteckt. comme étant un roi. Gott sah David wie ein König. Alléluia. Amen. Ce que les gens voient, Alles, was die Leute ce que sehen, les gens peuvent dire de toi, alles, was die Leute über dich sagen, aber das ist c'est nicht, was la Gott grandeur dir de sagt. Dieu. Das heißt, Ça ne peut ou ne pas être visible aux yeux des hommes. das kann nicht dann so, die Leute können das nicht sehen, aber Gott, Les connaît. aber der bekennt, der erkennt. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qui exige, bien aimé dans le Seigneur? La grandeur. Wenn man von Erfolg spricht, was braucht jemand, um Erfolg zu sein? Tu veux devenir grand. Erfolgreich zu sein, pardon. Tu veux vivre la grandeur de Du Dieu. willst dann so, Nous voulons vivre la grandeur de die Dieu. wollen dann erfolgreich sein. Parce que nous sommes les projets de Dieu. Wir sind, weil wir das Projekt von Nous Gott avons sind. ces soucis-là Wir haben dann de diese vivre la grandeur dans notre vie. wir wollen dann über die Ehrlichkeit Qu'est-ce Gottes qui erleben. exige la grandeur? Und was müssen C'est wir ce dann que nous machen, voulons damit parler. wir dann erfolgreich La werden? première chose, Der erste Punkt, c'est que nous devons comprendre que das wir dann verstehen sollten, ist, nous sommes les ouvrages, nous sommes les œuvres de son ouvrage. und Gott hat uns, der ist dann der Potter, der hat uns geschaffen. Éphésiens chapitre 2, le verset 10. Epheser Kapitel 2, Vers 10. Je crois que là où nous allons clôturer. Creo que ahí vamos a terminar. Éphésiens chapitre 2, le verset 10. Hier, wenn wir dann abschließen. Epheser Kapitel 2, Vers 10. Car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance, afin que nous les pratiquions. Alléluia. Amen. Car nous sommes son ouvrage. Wir sind die Werken C'est-à-dire, Gottes. c'est lui qui nous a façonnés. Der hat uns C'est gemacht. lui qui a fait de nous ce que nous sommes. Der hat dann gemacht, was wir Nous dann sommes les sind. ouvrages de Dieu. Wir sind sein Werk. Il est le potier. Der ist dann der Potter Nous sommes l'argile. und wir sind sein Ce que Werk. tu es aujourd'hui, Alles, was du hier gerade bist, c'est Dieu. das ist Gott. Alléluia. Amen. Ce que nous sommes, Alles, was wir dann sind, c'est lui. das ist Gott. Mais Dann nous Gott. devons comprendre une chose. Wir sollten dann irgendwas dann Avant verstehen. d'atteindre la grandeur, Bevor wir Erfolg
erfolgreich C'est werden. lui Das ist qui va nous derjenige, façonner. der wird uns C'est nochmal, lui qui doit Unsere nous Arbeit. dresser. der wird uns C'est zeigen, lui führen, qui doit nous donner la forme. der wird uns eine Form C'est geben, lui der qui wird doit nous derjenige, placer quelque part. der wird uns in eine Stelle Mais platzieren, pour atteindre cette grandeur, damit wir erfolgreich il y a des werden. exigences. Es gibt nur Il y a Voraussetzungen, des choses que nous devons faire. es gibt Voraussetzungen, die wir machen sollten. Qui exige la grandeur? Und was braucht dann La den première Erfolg? chose que la grandeur exige, Der erste Punkt ist c'est la foi. unser Glauben. Alléluia. Der La Glauben. Bible dit ceci. Die Bibel sagt, Or, sans la foi, ohne den Glauben, il est impossible das ist nicht möglich, de lui être agréable. Gott dann zu gefallen. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu Derjenige, dann, der die Nähe Gottes sucht, croit que Dieu der existe. sollte wissen, dass Gott Et il est existiert. le rémunérateur de tout ce qu'il Und der restauriert alle, die ihm seine Nähe suchen. Bien aimé, tu veux atteindre la grandeur. Willst du dann erfolgreich Nous voulons sein? atteindre la grandeur. Wollen wir dann erfolgreich La sein? première chose, Der erste Punkt ist c'est la foi. unser Glauben. Est-ce que tu as encore la foi? Hast du noch deinen Par Glauben rapport à ce que le monde traverse, bezüglich was die Welt dann erlebt à ce que nous traversons dans nos familles, und was wir in unsere Familien il y a des erleben? gens qui ont perdu la foi. Es gibt Leute, die keinen Glauben mehr J'ai haben. donné le témoignage le dimanche passé. Ich habe dann ein Zeugnis letzten Sonntag gegeben. Cette femme qui me demande la prière, Eine Frau, die dann gesagt hat, ich son soll ami me für dit sie que non, beten. elle n'a plus la foi. Und ihre Freundin hat dann gesagt, sie hat Moi je keinen dis, Glauben maman, mehr. si on va prier avec toi, Bevor wir dann mit dir il faut beten, d'abord rentrer chez le Seigneur. und du sollst erstmal dann zu den Herrn Prie gehen, Dieu. beten den Dis Herrn maintenant j'ai la foi. und sag dann jetzt, ich habe Quand dann jetzt den Glauben. ta foi est restaurée, Wenn deine alors tu vas Glauben m'appeler, on va restauriert prier le Seigneur. und wenn du dann wieder den Glauben hast, dann wir werden Parce que zusammen den elle Herrn m'a dit, beten. papa, je n'ai plus de foi. Und Vater, 10 ans de ich habe maladie. dann keinen Glauben Dans mehr. quelle église je Seit ne suis 10 pas allé? Jahren bin ich krank Quel und est ce ich bin prophète überall dans gefahren. ce Congo, dans ce Kinshasa si je n'ai pas appelé? Und ich bin dann zu allen Propheten gegangen in Dans Kinshasa. toute la ville de Kinshasa, j'ai appelé des prophètes. Ich habe dann J'ai Propheten appelé des angerufen, pasteurs. die Pastor On a donné angerufen. des offrandes. Und wir haben eine Mais il n'y a Opfergabe rien qui gegeben. change. Aber es kann nichts sagen, Ma was sich soeur est verändert. décédée avec la même maladie. Und meine Schwester hat dann dieselbe Moi Krankheit. aussi, c'est la même maladie. Und ich habe 10 dieselbe. ans, il n'y a pas de changement. Seit 10 Jahren keine Veränderung. Comment je peux avoir la foi? Und wie sollte ich dann glauben? On lui dit, mais si tu n'as pas la foi, Ich habe ihr gesagt, wenn du keinen Glauben hast, wir können nicht dann beten. on ne prie pas avec une personne qui a la foi. Man kann nur beten mit jemandem, der Glauben hat. Mais c'est une sœur qui prie beaucoup. Und das ist eine Schwester, die Mais viel à betet. cause des années, Weil de maladie, diese mehr Jahren, diese 10 cette sœur Jahre. a abandonné la foi. Und diese Schwester hat dann keinen Glauben Elle m'a mehr. dit, papa, je ne crois plus. Und sie sagt dann, Vater, ich glaube nicht, dass ich dann Parce geheilt que j'ai été werde. partout. J'ai dit, essaye notre Jésus. Und ich habe dann gesagt, versuch unser Jesus Christus. Alléluia. La foi. Den Tu Glauben. veux la grandeur. Bist du Nous erfolgreich? avons besoin de la sein? grandeur. Wir brauchen dann Bien voll aimé, parce que Erfolg nous sein. sommes un Erfolg. projet de Dieu. Weil wir ein La Projekt von première Gott chose, sind. Der erste Punkt c'est ist la foi. unser Glauben. La Sollten deuxième stark sein. chose, Der zweite ist, c'est l'obéissance. wir sollten dann gehorchen. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Gehorchen, dass wenn man jemand gehorsam Nous pouvons ist, tout der ist faire. dann besser als ein Nous Opfer. pouvons tout donner. Wir können alles Mais geben, lorsque nous ne sommes pas obéissants wenn wir nicht gehorchen vis-à-vis de ces dieux, bezüglich unser Gott. cela ne sert à rien. Das wird nichts bringen. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Gehorsam zu sein ist La besser grandeur als unser Opfer, was wir exige la geben. foi. Und La Erfolg sein grandeur braucht dann exige la deuxième unser chose, Glauben. l'obéissance. Und der zweite Punkt, La troisième chose, Gehorsam. la grandeur exige la persévérance. Und der dritte Punkt, wir sollten Geduld La sein. persévérance. Geduld haben. Bien aimé, même si les choses ne changent pas pendant que tu es en train de prier, Bruder, wenn die Sachen sich nicht ändern, wenn du am Betten bist, ce que nous devons faire, alles was wir dann wissen c'est de sollten, persévérer. wir sollten Geduld Lorsque haben. nous persévérons, Wenn wir dann c'est geduldig alors que nous sind, aurons les résultats. dann, wenn wir dann die Ergebnisse sehen. Tu n'es qu'au commencement de cette situation. Und du bist nur am Anfang dieser Qui Situation. te dit que cette situation que tu traverses aujourd'hui, en 2025, tu vas encore vivre la même situation? Und wer sagt dir dann, dass diese Situation, was du gerade hier 2026 erlebst, in 2027 wirst du das normal erleben? Oh,
Non, il y a un Dieu. Es gibt einen Gott. C'est un grand Dieu. Der ist ein großer Gott. C'est lui qui nous a créés. Der hat uns dann C'est geschaffen. lui qui a formé un projet. Der hat ein Projekt Et für ce uns. projet, c'est un projet de paix. Und dieser Projekt ist ein Et non Projekt un von projet de Frieden malheur. und nicht dann von C'est-à-dire, Unglück. si ce n'est pas un projet de malheur, Wenn es nicht ein Projekt von Unglück mais ist, c'est un projet de bonheur. aber das ist, sondern das ist ein Alors, Projekt von ce que nous traversons maintenant, Glück. si c'est le malheur, Wenn es dann so der nous Unglück devons ist, comprendre que ça doit prendre fin. wir sollten dann verstehen, dass Alléluia. es Et dann nous ein devons Ende comprendre haben. que ça, ce n'est pas le projet de Dieu. Und wir sollten wissen, dass es kein Dieu Projekt von Gott ist. a formé un projet de paix Und Gott hat et de bonheur pour moi. ein Projekt von Il a un avenir meilleur pour moi. und Frieden und er hat eine glückliche Zukunft für mich. La troisième chose, la persévérance. Der dritte Punkt, wir sollten La geduldig quatrième sein. chose. Der vierte Punkt ist, La sainteté. wir sollten uns reinigen. Si tu as besoin de la grandeur, Wenn du Erfolg werden willst, marche dans la sainteté. du sollst dann täglich, Nous devons marcher dans la jeden Moment sainteté. sich dann reinigen. Évitons la vie des péchés. bien Wir aimés dans le sollten Seigneur. nicht das Leben der Les Sünden péchés nous empêchent haben. Der de Sünde. vivre beaucoup de choses dans nos Die vies. Sünde verhindert uns an viele Sachen, gute Sachen, unsere Leben dann zu erleben. On ne peut pas arriver à atteindre une certaine dimension à cause des péchés. Und wir können dann keine andere Dimension, eine höhere Dimension erreichen. Warum? Wegen unserer Leben der La Sünde. sainteté. Wir sollten dann Le reinigen sein. cinquième point. Der fünfte Punkt, Qu'exige la grandeur? was der Erfolg, wenn wir dann erfolgreich sind, La dépendance du Saint-Esprit. wir sollten dann von dem Heiligen Geist abhängen. Est-ce que toi et moi, nous dépendons du Saint-Esprit? Und du und ich irgendwie von dem Heiligen Geist ab. Si nous voulons atteindre la grandeur, Wenn wir erfolgreich werden, nous devons Bruder, dépendre du Saint-Esprit. wir sollten dann von der Heiligen Geist dann abhängen. Avec mes pensées, Mit meinen je Gedanken. peux penser aller à gauche. Und ich kann dann hin und nach Mais links zu le gehen. Saint-Esprit me dit non, d'aller à droite. Und der Heilige Geist dann sagt mir, ich sollte rechts Je vais gehen. faire ce que le Saint-Esprit me dit de faire. Und ich werde machen, was der Heilige Geist mir sagt. C'est pourquoi nous avons dit nous devons développer l'écoute spirituelle. Und deswegen sollten wir dann so richtig dann unsere Ohren, Et on a der Heilige Geist dann hören können. pendant la prière en ligne, Wenn comment der on peut unser développer l'écoute spirituelle et écouter le Saint-Esprit. Wie kann man das nochmal arbeiten, damit wieder Le der Heilige Geist dann cinquième hört? point, Der fünfte la Punkt. dépendance du Saint-Esprit. Und diese Bien-aimés dans Abhängigkeit, le Seigneur, wir sollten dann von der Nous Heiligen sommes Geist des abhängig chrétiens. sein. Wir sind si Bruder nous und voulons Schwester. réussir Wenn wir dann dans erfolgreich tout ce sein que werden, nous faisons, alles was wir dann nous machen, devons écouter wir sollten dann et hören pratiquer und in ce die que Tat le umsetzen, Saint-Esprit nous dit de faire. was der Heilige Geist uns dann sagt. Si nous ne suivons pas le Saint-Esprit, Wenn wir dann nicht den Heiligen si Geist nous dann faisons autre que ce que l'Esprit nous dit de faire, und wenn wir dann mit unseren Gedanken die Sachen selber machen, alors bien aimé, nous n'atteindrons jamais la grandeur. wir werden dann niemals erfolgreich sein. Tu es un projet de Dieu. Du bist ein Projekt von Gott. Ton Dieu a une histoire pour toi. Denn Gott hat eine Geschichte. Et l'histoire que Dieu a commencé avec toi Diese Geschichte, was Gott mit dir n'est pas angefangen hat, encore arrivée à la fin. hat noch nicht, Dieu t'a créé ist pour la noch nicht grandeur. dann zu Ende. Et Gott il hat n'a dich il ne fait geschaffen. que commencer. Der hat nur angefangen. Mais ce que Dieu te demande, Was Gott dann von dir erwartet, de ne pas du sollst nicht négliger den verlassen, le faible die schwache, commencement. diese schwache Anfang. Alléluia. Amen. Tout ce que tu as commencé avec Alles, was du mit Gott tout ce que angefangen nous hast, faisons avec Dieu, alles, was wir mit Gott nous ne anfangen, sommes pas encore avancés. wir sind noch nicht dann Nous ne vorwärts. sommes qu'au début. Wir sind nur am Parce Anfang, que nous sommes un projet de Dieu. weil wir ein Projekt von Gott Mais nous sind. devons savoir que Wir sollten irgendwas il wissen. ne faut jamais négliger Wir sollten niemals ce que tu vernachlässigen, as commencé. was Gott angefangen hat. Ce faible, Das ist tu ne das fais ist pas dann encore schwach. mieux. Du machst dann nicht Tu n'es dann pas Gott. encore arrivé au top. Du bist noch nicht dann Mais so richtig top. persévère avec le Seigneur Aber du sollst geduldig dann mit dem Herrn sein, pour que les choses changent. damit die Sachen sich dann ändern. C'est pourquoi nous allons lire le dernier verset. Deswegen werden wir ein letztes Vers Zacharie lesen. chapitre 4, le verset 10. Zacharia, Kapitel Avant de prier. Zacharie chapitre 4, le verset 10. Zacarías 4:10. Car ceux qui méprisaient les jours de faible commencement se réjouiront en voyant les niveaux
dans la main de Zorobabel. Ce sont les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester Jesus Christus, ne négligez pas du sollst nicht am vernachlässigen, le faible commencement. was du am Anfang leicht angefangen hast. Fais confiance en toi. Glaub in dir. Ce que tu fais, Alles, was du machst, dis-toi que je le fais bien pour la gloire de Dieu. ich mag das gut dann für die Ehrlichkeit Gottes. Parce que je suis un projet de Dieu. Weil ich ein Projekt von Gott Parce que bin, Dieu a un projet de paix pour moi. weil Gott hat ein Projekt von Il Frieden me hat, prépare pour un avenir meilleur. der bereitet mich dann, damit ich eine gute Zukunft habe. Alléluia. Amen. Un projet de paix Ein Projekt von Frieden, et non de malheur. nicht dann von Unglück. Ne néglige pas Man sollte nicht le vernachlässigen. faible commencement. Diese leichte Anfang. N'écoute pas Hör nicht tout zu. ce que les gens peuvent te dire. Alles, was die Leute dir sagen können. Même si les gens te qualifient d'un faible, Wenn die Leute sagen, du bist dann schwach, dis non. sag nein. Je vais persévérer avec le Ich Seigneur. werde mit dem Herrn Geduld haben. Mit Gott. Je vais atteindre la grandeur. Ich werde dann erfolgreich sein. Regarde ta vie Betrachte dein Leben avec Christ. mit Gott, Comment mit tu as Christus. commencé avec le Seigneur? Wie hast du mit Jesus Christus angefangen? Mais parce que tu as persévéré, Weil du Geduld tu hattest, sais que tu es aujourd'hui. bist, was du gerade bist. Alléluia. Amen. Quand je voyais mon fils Aïdor jouer sur la guitare, Und als mein Sohn Aitor hier gespielt ce hat, n'était pas bien. das war nicht am Quand Anfang je nicht voyais gut. mon frère Moïse chanter, Und mein Bruder je Mose, disais, ich habe dann gesagt, Quand on a commencé même la modération ici, Und wenn als die Moderation angefangen pas hat, facile. das war nicht einfach. Alléluia. Amen. J'ai commencé la modération, j'ai eu la grâce de commencer la modération dans cette église. Und ich habe dann diese Gnade gehabt, ich habe die Moderation hier in der J'ai Gemeinde devenu gemacht. prédicateur dans cette église. Und Prediger und so J'ai sein. devenu pasteur dans cette Und église. Pastor in diese Moi, je Gemeinde. pouvais passer seulement devant pour donner les communiqués. Und ich konnte am Anfang nur Et non pour das Programm prêcher. geben, nicht an Et Predigen, non pour parler de quoi que ce soit. irgendwas anzusprechen. C'était pour chanter. Das war nur für J'ai Singen. commencé à chanter depuis l'âge de 7 ans. Ich habe dann angefangen zu singen, als Même ich devant 7 Jahre 15 alt 000 war. personnes, je peux chanter. Und vor Mais pour 15.000 Leuten. devenir ce que je suis, Aber zu sein, was ich j'avais la bin, foi, ich hatte den Glauben, j'avais la persévérance, ich hatte dann Geduld, j'avais confiance en Dieu. ich habe an Gott dann J'ai geglaubt, marché dans la sainteté. ich habe dann mich J'ai dann fait gereinigt. un effort de faire ce qui est la volonté de Und Dieu. ich habe mich Parce que dann, j'ai cherché la grandeur. weil ich wollte Et erfolgreich sein. même là où je suis, Und da wo ich je bin, ne peux jamais dire que je suis arrivé. ich kann nicht sagen, niemand Dans sagen, les ich bin choses angekommen. spirituelles, In der geistigen Sache, personne, niemand, alors personne peut niemand. dire que je suis arrivé, j'ai atteint le point culminant. Und ich habe mein Ziel Avec erreicht. les choses de Dieu, Mit dem Samen von on Gott. continue toujours à apprendre. Man Alléluia. lebt immer weiter. La persévérance, Geduld zu sein. la persévérance. Geduldig Il y zu a un sein. moment où je voulais abandonner même les choses de Dieu. Und es gab eine Zeit, wo ich dann so C'est die Sachen von Gott. les pasteurs qui m'ont formé. Und Pastor hat mich dann Depuis la gebildet. modération, Von der Moderation, la prédication, von der pasteur, Prediger tout ce que je fais, und alles, was ich gemacht c'est habe. lui qui m'a formé. Und er hat mich dann Je gebildet. suis son enfant. Ich bin seine Je suis reiches son Kind. produit. Ich bin seine Le Seigneur Projekt, m'a formé Produkt. par lui. Der Herr hat mich dann gebildet. Quand Er hat il a ihn dann benutzt. commencé, Als er quand j'ai angefangen hat. commencé la modération, les gens, il y a quelqu'un qui boudait moi, dit papa, Oh, je vais es gibt, als ich dann angefangen habe zu moderieren, es gab Leute, die gesagt haben, oh, lass es einfach. Papa, Das ist nicht für dich. il faut persévérer. Und der Pastor hat zu Il ihm ne faut pas gesagt, suivre les gens qui sei dann geduldig. Das kommt mit der Zeit. Bien-aimé, je voulais te dire cet après-midi, Schwester und Bruder Jesus Christus, pour ton problème, für deine pour la Probleme, situation que tu traverses, für deine Situation, was du erlebst, sache une chose, du sollst eins wissen, que tu es un projet de Dieu. du bist ein Projekt von Gott. Dieu Gott a un projet de paix, hat ein Projekt von de Frieden bonheur pour toi, und von Glück für et dich, non un projet de malheur. aber kein Projekt von Ce que tu Unglück. traverses, Alles, was du erlebst, c'est pour un temps. das ist nur für eine Ça Zeit. va passer. Das wird dann vorbei C'est pas sein. quelque chose qui va durer. Das ist irgendwas, was nicht Mais sein persévère. Ende. Du sollst dann geduldig sein Et la foi und sei ein marche den dans la Glauben. sainteté. Du sollst dich dann täglich zu Sois heiligen. obéissant. Sei gehorsam Et écoute la voix du Saint-Esprit. und den Heiligen Lorsque Geist. tu le fais, Wenn du das machst, lorsque moi aussi je le wenn fais, ich selber mache, alors
dann, nous pouvons vivre wenn wir la grandeur de Dieu. erfolgreich der Erfolg von Gott in unser Leben. Refuse Akzeptiere nicht de rester à ce niveau. da wo du bist, De rester à Arbeit ce niveau weiter. que tu as. Dieses Niveau, Dis lebe was du comme moi je vais avancer avec le Seigneur. hast. Sag dann, ich möchte vorwärts Moi gehen je mit dem dois Herrn. progresser avec le Ich Seigneur. werde erfolgreich mit dem Herrn Parce sein. que le Dieu que nous servons, Der Gott, c'est die un wir Dieu dienen, grand. der ist Il ein faut großer voir Gott. de grandes choses. Man Il sollte faut große voir de Sachen grandes sehen. dimensions. Die große Dimension sehen. Il n'est pas un Dieu de la petitesse. Der ist ein Gott, der nicht C'est Kleinigkeit un macht. grand Dieu. Der ist ein großer Gott. C'est lui qui t'a formé. Der hat dich dann geschaffen, Comme nous avons dit, wie wir gesagt nos haben. parents Unsere sont Eltern, tout simplement des die sind nur ein Instrument. Ein Instrument, damit wir hier auf der Erde, die haben nichts in unser Leben C'est gemacht. Dieu qui a fait. Alles, was wir sind, Alléluia. ist Gott. Est-ce qu'on peut acclamer la parole? Wenn wir dann für das Wort Gottes Mettons debout là où tu es, nous allons prier. steh mal auf, wir wollten dann beten, da wo du bist. Nous voulons faire des déclarations prophétiques. cet après. Wir wollten deklarieren. Wir wollen auf unser Leben dann prophezeien. Je veux que tu fermes tes yeux là où tu Ich es. möchte, du schließt deine Augen da, wo du Tu vas bist. faire des déclarations Du prophétiques. willst cet dann après-midi. so eine Prophezeiung machen, deklarieren. Tu vas dire ceci. Du willst uns sagen, Je suis un projet de Dieu. ich bin ein Projekt von Gott. Et je suis né pour la grandeur. Ich bin geboren, um erfolgreich zu sein. Aucun échec arrêtera ma destinée. Und ich werde immer erfolgreich sein. Au nom de In Jésus-Christ. dem Namen Jesus Christus. Aucun échec n'arrêtera Ich la vie de werde mes enfants. immer, meine Kinder werden erfolgreich sein. In dem Namen Jesus Christus. Aucun échec, Niemals. aucune puissance Keine Macht n'arrêtera ma destinée. wird meine Au Bestimmung nom de Jésus-Christ. halten. In dem Namen Jesus Christus. Élève ta voix et commence à prier. Erheben deinen Namen und beten Dis den au Herrn. nom de In Jésus-Christ. dem Namen Jesus Christus. Je suis un projet de Ich Dieu. bin ein Projekt von Gott. Oh, je suis né pour la grandeur. Ich bin dann geboren, um Je ne erfolgreich suis zu pas sein. quelqu'un de la petitesse. Ich bin nicht dann geboren, um klein zu sein. Mon Dieu est un grand Dieu. Weil mein Gott ist ein großer Je Gott. vais vivre la grandeur. Ich werde erfolgreich Dans sein. ma vie, In meinem Leben. les enfants vivront la grandeur. Meine Kinder werden Ma erfolgreich famille sein. vivra la grandeur. Meine Familie Mon wird erfolgreich. église vivra la grandeur. Meine kleinen Mon Kinder, mariage vivra la grandeur. meine Ehe wird erfolgreich sein. Mon orchestre vivra la Oh, grandeur. mein Chor wird dann erfolgreich Mon sein. ministère vivra la grandeur. Mein Ministerium wird erfolgreich sein. In dem Namen Jesus Au Christus. nom de Jésus, In dem commence à Namen prier Jesus le Christus. Seigneur. Wir beten den Commence Herrn. à prier le Seigneur. Beten wir den Dans Herrn. le nom de Jésus. In dem Namen Jesus Christus. Dans le nom puissant de Jésus. In dem Namen Jesus Christus. Der mächtige Name Jesus Christus. Sing it over the state of